até ureuëng kasyaf. Kalon ureuëng kasyaf ngon até saban lagée ka takalon lé geutanyoe ngon mata ulée. Hanjeuet ragu lé. Maka di antara tarjih hadis, tarjih hadis dengan kasyaf, maka Imam Ghazali le geutuléh lam Ihya hadis nyang lé ureuëng laén hana teupeue jeuet pakai hadis nyan. Lôn hana lôn peugah meunyoe harta hana lam kitab. Han yakin droeneuh meunyoe gohlom neuteumeung, maka lôn peugah. Lagée huköm Allah keu muqallid nas muqallad. Pun nan raya. Meunyoe nyoe mustalah, cuma lôn boi lôn keu ata lôn apai, cuma ata lôn ingat. Mupu kitab mantong seutôt keu droeneuh watée geupeugah murajih. Murajih atau adid bagi hadis dhaif. Geupeugah di dalam, termasuk yang menguatkan satu hadis dhaif kasyaf perawinya. Riwayat hadis nyan lé Imam Ghazali dalam Ihya, dengan kasyafnya dia mengetahui rijal-rijal yang meriwayatkan hadis tersebut siqah. Ureuëng laén teupeue pasék. Gobnyan geuteupeue siqah. Tuléh hadis nyan dia pakai. Meunan cit Dali ata nyang manoe keuh, nyang seumayang keuh baroe kan, nyang baca doa kan. Nyan hana hadis. Tetapi ureuëng-ureuëng saleh, para aulia, dengan kasyafnya geupeugah turun bala uroe Rabu abéh 320 ribée, ya. Maka geupahami sunnah dah, dah ibadat, dah meuseudeukah. Kai itamong keudeh ju, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Ibadat, wirid, na cit nyang itulak ba, maka salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun ala Ilyasin, tabaca. Oh, tapeusijuek ureuëng pih tabaca, hai salamun. Seulamat laju, seulamat, seulamat, seulamat. Hanjeuet teusapu nyang keu seulamat-seulamat nyan. Seulamat moto nyoe, seulamat ureuëng mé moto nyoe, seulamat ureuëng duek likot moto nyoe, duek likot. Ateueh honda tapi. Bék ya-ya watée yue sijuek. Karena ie nyan pih hana jeuet sapu ie nyan, karena tafaul kan? Hana doa, gagah hana. Hana doa laén, salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun ala ureuëng nyoe, bék teutabang beutôi. Salamun ateueh aneuk manyak nyoe.